Estic content d'estar a Ítaca, sí, m'agraden molt les pomes. Anem a cagar-nos amb el rei, va. Ara no sabia què dir. T'agraden les pomes? T'agraden les pomes? Mi majestad, espero no ofenderlo ni irritarlo, majestad, pero mi deseo casarme con su hijita, majestad. Quizás sea una osadía, ay, pedir la mano de su hija. Pues ja ho sabeu, aquí estic, soc Gerard Quintana Ni un playboy. i m'he tornat a juntar amb sopa de cabra i Pretendo enriquecerme, ni quiero palacios, ni paje, ni yate, ni quiero ser duque o tener chambelanes. No deseo aprovecharme, ni robarle nada. Es cuestión de amor. avui farem un petit adelanto del que serà la nostra pròxima gira aquest estiu, a veure si ens va bé. Has ido al festival, opa, menjar pomes.